Halleluja. Ehre sei Gott. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Unser Gott ist hier O nosso Deus está aqui, in unserer Mitte. Ele está no nosso meio. Und da, wo Gott ist, da kann alles passieren. E onde está Deus, pode acontecer todas as coisas. Nichts ist ihm zu groß, Nada, para Ele é nada impossível. kein Problem zu schwierig. Não há nenhum problema que seja problema para Ele. Und wird heute Mittag hier arbeiten. E Ele vai, esta tarde, estar aqui connosco e trabalhar no nosso meio, trabalhar nos nossos corações. Nicht ich arbeite, sondern der Heilige Geist arbeitet durch mich. Eu não trabalho, a não ser o Espírito Santo é que vai trabalhar através de mim. Und durch sein Wort kann alles geschehen. Através da sua palavra pode acontecer tudo. Und da werden wir heute Nachmittag auch darüber sprechen, E hoje, nesta tarde, nós vamos falar von diesem Manna, das vom Himmel kommt. desse maná que veio do céu. Aber ich will zuerst beten noch. Mas eu quero, antes, fazer uma oração. Herr, wir danken dir für dein Wort. Senhor, nós agradecemos pela tua palavra. Herr, wir bitten dich, dass du unsere Herzen vorbereitest, Senhor, eu peço que o Senhor abra os nossos corações. dass dein Wort wirklich in unsere Herzen dringen kann. Que a tua palavra fique gravada no nosso coração. Amém, Jesus. Und wir bitten dich, Herr, dass dein Wort uns verändert. E nós te pedimos, Senhor, que a tua palavra venha a transformar-nos. Amém, Jesus. Herr, und durch dein Wort werden wir heute gesund werden. Senhor, através da tua palavra vamos ficar curados. Amém. Du wirst Heilung schenken, Tu vais nos dar saúde, du wirst Befreiung schenken. tu vais nos libertar. Herr, und wir müssen gar nichts tun. Senhor, e nós não precisamos de fazer nada. Wir müssen nur unser Herz aufmachen. Senhor, nós temos só que abrir o nosso coração. Herr, hilf uns dabei, wirklich in deine Ruhe zu kommen. Senhor, ajuda-nos a estar na tua paz. Herr, lassen wir dich wirklich jetzt im Blick, Herr, Senhor, ajuda-nos a olhar, dass wir dich wirklich erfahren können. que a gente possa de verdadeiramente te reconhecer. Wir brauchen eine Begegnung mit dir. Nós precisamos de um encontro contigo. In deinem heiligen Namen. No teu nome, em nome de Jesus. Amém. Amém. Wir werden über Wüstenzeit sprechen. Nós vamos falar do deserto. Das sagt schon das Wort, eine Zeit in der Wüste. A palavra do Senhor fala de um tempo através do deserto. Und in der Bibel gibt es viele Wüstenbilder. E na Bíblia estão muitas fotos que falam do deserto. Und viele biblische Personen mussten auch durch eine Wüste gehen. E muitas pessoas da Bíblia tiveram de atravessar esse deserto. Der Elia war in der Wüste Elias esteve no deserto zur Vorbereitung für seine Aufgabe. para se preparar para o seu chamado. Jesus war 40 Tage in der Wüste. Jesus teve 40 dias no deserto. Auch er wurde vorbereitet für seinen Dienst. Também ele foi preparado para o seu trabalho, Aber er hat auch noch gefastet dazu. mas ele também jejuou. 40 Tage lang. 40 dias, jejuou 40 dias. Und der Johannes der Täufer, das war die Stimme aus der Wüste. O João, o João Batista, era a voz do deserto. era a voz do deserto. Er hat das Kommen von Jesus vorbereitet. Ele preparou a vinda de Jesus Cristo. Er hat in der Wüste gerufen, tut Buße, kehrt um. E ele esteve no deserto e chamava para que as pessoas viessem se arrepender. Wenn wir in der Wüstenzeit sind, kann das eine bestimmte Zeit sein. Quando a gente está no deserto, pode ser um tempo que a gente vai passar por esse deserto. Wenn wir für irgendwas vorbereitet werden. Quando a gente está a ser preparada para algo grande do Senhor. Es kann ein Ort sein, Pode ser um sítio, um lugar.
wenn jemand zum Beispiel im Gefängnis sitzt Por exemplo, quando alguém vai estar na prisão oder wenn er im Krankenhaus ist. ou talvez no hospital. Ja, das ist dann einfach ein Ort, wo er isoliert ist, wo er alleine ist mit Gott. É sítio onde que a pessoa vai ficar isolada com Deus. Und es gibt auch so Momente der Extreme, wo spontan irgendwas passiert. E há momentos na nossa vida que acontece algo assim espontaneamente. Zum Beispiel irgendwie eine Umweltkatastrophe Por exemplo, quando acontece alguma coisa no mundo, uma catástrofe, starke Überschwemmung oder quando Erdbeben. há terremotos, cheias, Ja, du kannst alles verlieren. tu podes perder tudo. Und dann ist die Frage, wen hast du denn noch? E depois é a pergunta, quem é que tu tens? Wenn nichts mehr da ist, Quando tu não tens nada, quando tu perdes tudo na tua vida, wenn du nichts mehr hast, quando tu não tens nada na tua vida, was bleibt denn? Was bleibt denn? então o que é que fica? O que é que fica na tua vida? Und wenn wir an den Ort Wüste denken, E quando nós pensamos nesse sítio do deserto, das ist immer ein Ort, wo Nahrungs- und Wassermangel herrscht. é sempre um lugar onde tu não tens algo para comer e algo para beber. Und du bist total abhängig an diesem Ort. E tu és totalmente dependente desse sítio. Du kannst zwar ein bisschen was mitnehmen in die Wüste, Tu podes levar algo para o deserto, levar algo pouco para o deserto, aber wenn du dich verläufst mas tu, quando tu te perdes no deserto und dieses Essen und dieses Trinken ausgeht, e quando essa comida e essa bebida não há mais, und wenn du eigentlich einen längeren Weg vor dir hast, als du gedacht hast, se tu tens depois uma longa estrada que percorrer antes daquilo que tu esperavas, dann haben wir echt das Problem. então aí está um grande problema. Und in der Wüste sind auch extreme Wetterlagen. E no deserto acontecem vários tipos de tempo. Es ist tagsüber sehr heiß, Da parte de tarde está muito calor in der Nacht ist es kalt. e durante a noite é frio. Und durch diese Temperaturschwankungen Através dessa diferença de temperatura, kommt man nicht zur Ruhe. a gente não tem descanso. Es ist immer so ein Auf und Ab. É sempre uma diferença de temperatura, altos e baixos. Und wenn dann die Nacht kommt E quando a noite chega, se aproxima, und es ist dunkel, e quando está escuro, dann kommen die Gedanken. então começam a vir os pensamentos. Das kennt ihr wahrscheinlich auch, wenn ihr Das- irgendwelche Probleme habt. Vocês conhecem talvez esses pensamentos quando você tem alguns problemas. Ist in der Nacht immer schlimmer wie tagsüber. Durante a noite é pior do que durante o dia. Und dann kommen noch diese Sandstürme Depois vem a areia, aquela areia que voa. und da gibt es auch gefährliche Tiere, auch in dieser Wüste gibt es Tiere. Depois há animais perigosos no deserto. Und das sind giftige Tiere, das können Schlangen sein oder auch Skorpione. Podem ser cobras ou escorpiões. Und die können richtig Angst machen. E elas podem provocar um grande medo. Und dann sucht man Schutz. E depois então a gente procura proteção. Und dann kann es sein, es kommt nicht nur eins, sondern dann kommen mehrere Dinge zusammen, das ist ganz oft so. Pode acontecer que depois não vem só um animal, vêm mais animais juntos. Und ja, wenn du in der Wüste bist, das entscheidet über Leben und Tod. Quando tu estás no deserto, depois tens a decisão entre a vida e a morte. Das erste Mal in der Bibel lesen wir von der Wüstenzeit bei den Israeliten. Nós vamos ler aqui na Bíblia, do deserto, sobre o deserto. Die Israeliten, die haben diese Abhängigkeit von Gott auch erlebt. O povo de Israel, Die Abhängigkeit von Gott. eles, Dependência
E eles viveram da dependência de Deus. Sie kamen aus einer Befreiung aus dem Land Ägypten Eles vieram do Egito und sie sollten in ein von Gott verheißenes Land geführt werden. E eles precisavam ir para a terra prometida. e eles precisavam de ir para a terra prometida. Und in das Land Kanaan zu kommen, mussten sie eine Wüste durchqueren. E para eles ir para essa terra prometida, tiveram que passar pelo deserto, para Canaã. Also sie hatten eine Befreiung hinter sich Eles tinham sido libertados, und eine Verheißung vor sich. eles tinham uma terra prometida à sua frente. Und wir lesen jetzt in 2. Mose, Nós vamos, Kapitel 13. nós vamos ler no 2 Moses, no capítulo 13, Die Verse 20 bis 22. a partir do versículo 20 até ao 22. Nachdem die Israeliten von Sukkot aufgebrochen waren, lagerten sie bei Edom am Rande der Wüste. Tagsüber zog der Herr in einer Wolkensäule vor ihnen her, um ihnen den Weg zu zeigen. Und nachts war er in einer Feuersäule bei ihnen, die ihren Weg erhellte. So konnten sie bei Tag und Nacht wandern. Tagsüber sahen sie die Wolkensäule vor sich und nachts die Feuersäule. Ao deixar Sucote, acamparam em Etam, à entrada do deserto. O Senhor conduzia-os de dia por meio de uma coluna de nuvem, a qual de noite se tornava em fogo. Desta forma podiam deslocar-se tanto de dia como de noite. Nunca aquela coluna de nuvem e de fogo os deixou, fosse noite, fosse de dia. Also Gott hat die Israeliten aus der Wüste herausgeführt. Deus tirou os israelitas através do deserto. Und Ägypten ist immer ein Ort der Bedrängnis. O Egito é um lugar do deserto, um lugar. Und sie sollten an einen Ort der Ruhe kommen, Kanaan. E eles tinham que ir para um sítio que tivesse paz, que chamava-se Canaã. O país que eles prometeram, a terra prometida. Und sie mussten da eben durch die Wüste und das diente zur Vorbereitung. E eles tiveram que atravessar o deserto para serem preparados. Weil sie waren Sklaven dort Porque eles no Egito foram escravos. und sie waren umgeben von Götzenanbetern. E eles adoravam a outros deuses. Ja, sie hatten keine Rechte. Eles não tinham direitos. Und Gott hat diese Zeit mit ihnen gebraucht, ihr Herz zu verändern. E Deus teve que tirar esse tempo com eles para que Deus pudesse trabalhar no coração deles. Und hat sie 40 Jahre mit Essen und Trinken versorgt. E Deus esteve com eles 40 anos no deserto e cuidou deles de dia e de noite. 40 Jahre haben sie jeden Tag was zu essen und zu trinken gehabt. 40 anos eles tiveram todos os dias que comer e que beber. Und noch viel mehr dazu, da sprechen wir später. E muitas mais coisas, mas mais tarde vou falar sobre isso. Und wir lesen in dieser Geschichte, dass Gott in dieser Wolkensäule war. Nós lemos nesta história que ali estava, eles eram conduzidos através de uma coluna de nuvem. Diese Wolkensäule war die sichtbare Gegenwart Gottes. Essa nuvem foi a presença sobrenatural de Deus. Und es war nicht eine Wolke, die über ihnen geschwebt hat, so wie wir das von den Wolken her kennen. Mas isso não era só uma nuvem que estava sobre eles e flutuava. Sondern das war eine Säule. Isso era também uma coluna. Eine Säule ist sowas, wie wir hier haben. Uma coluna é mais ou menos assim como isto aqui que a gente tem, uma coluna assim como está ali. Und diese Säule
war so groß, dass sogar andere Länder diese Säule gesehen haben. E essa coluna era tão grande que até os outros países puderam ver essa coluna. Und viele Länder, wo sie nachher erobert haben, die hatten auch Angst. Also die wussten, dass Gott dabei war. E os outros países, as outras pessoas também eles puderam ver aquela coluna e tinham medo dessa coluna. Also tagsüber war er in dieser Wolkensäule. Durante o dia estava essa coluna, Er war Schutz und Führung. era proteção e condução para eles. Nachts hat diese Wolkensäule geleuchtet, es war Feuer, eine Feuersäule. E durante a noite era uma nuvem de fogo e uma coluna de fogo. Wenn wir jetzt aber wissen, wer in dieser Wolke war, Mas agora, quando a gente pode saber quem é que estava nessa coluna e nessa nuvem, in dieser Wolkensäule war der Herr selber. nessa nuvem, nessa coluna, estava Deus, Ele próprio. Ele estava nessa coluna e nessa nuvem. Und wir wissen, Jesus ist das Licht, E nós sabemos que Jesus é a luz, er ist der Weg. Ele é o caminho. Und wenn er in dieser Feuersäule war Quando Ele estava nessa coluna und diesen Weg erleuchtet hat, e Ele pôde dar a luz para aquele caminho, para o caminho deles, musste das Volk Gottes nur noch hinterhergehen, weil sie waren in diesem Licht. o povo de Deus tinha que só caminhar atrás daquela coluna e daquela nuvem. Und wir wissen auch, dass er der Weg ist. E nós sabemos que Ele é o caminho também. Also es war für alles gesorgt. Deus cuidou deles, cuidou de todas as coisas. Zu diesem Licht und zu diesem Weg möchte ich noch im Psalm 27,1 Vers lesen. Sobre essa luz e esse caminho, quero ler o Salmo, Psalm 27, der Vers Salmo 1. 27. Der Herr ist mein Licht, er rettet mich. Vor wem sollte ich mich noch fürchten? Bei ihm bin ich geborgen wie in einer Burg. Von wem sollte ich noch zittern und sagen? Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. Quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem terei receio? Also die Botschaft heute Abend ist, wenn du gerade in so einer Wüstenzeit lebst, A minha mensagem hoje é: quando tu estiveres a viver assim num deserto, dann seid ihr sicher, Gott ist bei dir. então estáis seguros que Deus está convosco. Und die Versorgung in dieser Wüstenzeit, E tudo aquilo, naquele tempo, Deus estava cuidando deles. die ist immer übernatürlich. E esse cuidado que Deus tinha é sempre sobrenatural. Durch Gnade, Através da graça, das ist unverdiente Gunst, é uma graça que Nós não merecemos. não merecemos essa graça, und durch seine Liebe. e através do seu amor. Jetzt stellt sich die Frage, warum musste das Volk durch diese Wüste gehen? Agora a gente faz a pergunta: por que é que esse povo teve que atravessar o deserto? Wir blättern ein bisschen zurück, 2. Mose 13. Nós vamos agora no 2 Mose 2, capítulo 13, não é? 13? 2. Mose 13, 17 und 18. Also 2. Mose. 13, 17 und 18. Nachdem der Pharao die Israeliten hatte ziehen lassen, führte Gott sie nicht auf der Straße in Richtung des Philisterlandes, obwohl das der kürzeste Weg gewesen wäre. Gott dachte, das Volk könnte seinen Sinn ändern und nach Ägypten zurückkehren, wenn es merkt, dass ihm Kämpfe bevorstehen. Darum ließ Gott sie einen Umweg machen
auf der Wüstenstraße, die zum Schilfmeer führt. So zogen die Israeliten zum Kampf gerüstet aus Ägypten fort. 13 bis 22, oder? 13, 17 und 18 und 12. Ok. No dia seguinte, tendo ido de novo visitar os seus irmãos, deparou com dois deles e agrediram-se, interpretando o agressor. Disse-lhe: o que é que ele está a fazer? Estás a bater num dos teus próprios irmãos? O homem respondeu: quem te nomeou chefe e juiz sobre nós? Queres matar-me como mataste aquele egípcio? Moisés, constatando que o seu ato tinha sido descoberto, e encheu-se de medo. Mas alguns pastores começaram a repeli-las. Moisés interveio, defendendo-os, e depois tirou ele mesmo água para os rebanhos. Quando voltaram para casa, o pai Reuel perguntou-lhes: vocês hoje vieram mais cedo. Como foi isso? Also das Volk Gottes ist von Sukkot ausgezogen. Das Volk Gottes ist von der Stadt Sukkot ausgezogen. O povo de Israel saiu dessa cidade. Und diese Stadt Sukkot haben sie sogar selber gebaut. E essa cidade que Deus tinha para eles. Diese Stadt Sukkot haben sie selber gebaut. Essa cidade Sukkot foram eles que a construíram. Und sie sollten in das Land Kanaan. Eles tinham que ir para a terra de Canaã. Und das ist eigentlich gar nicht so weit, das sind ungefähr mit der Luftlinie 400 Kilometer. E essa cidade não é muito longe. Essa cidade de Canaã é mais ou menos quanto? 400 quilômetros. Und sie hätten das schaffen können, wenn sie jeden Tag 28 Kilometer gelaufen wären. E eles conseguiriam andar, se eles andassem 28 km por dia, eles iriam conseguir entrar nessa cidade. Aber wir wissen aus der Bibel, dass sie 40 Jahre in dieser Wüste gelaufen sind. Mas nós sabemos, através da Bíblia, que eles tiveram 40 anos, eles andaram a percorrer 40 anos essa caminhada. Und zwar immer im Kreis, ein paar Mal im Kreis. E eles andaram sempre ao redor. Und warum war das so? E porquê é que foi assim? Wegen Ungehorsam, Porque eles não foram obedientes a Deus, Rebellion, porque se rebelaram contra Deus, und der Glauben war nicht groß genug. é porque eles não tinham aquela confiança, eles não acreditavam, não tinham aquela fé em Deus. Und in dieser Wüste ist die ganze Generation gestorben. E naquele deserto uma geração morreu. Uma geração morreu. Das können wir auch für uns übertragen. Nós podemos tomar isso também para nós. Wenn wir in der Wüste sind aus irgendeinem Grund, Quando a gente estiver num deserto, por causa de algum problema, und wir laufen im Kreis, quando nós andamos sempre ao redor, dann liegt es ganz oft an uns selber. isso tem a ver com nós próprios. Der größte Kampf ist gegen dich selber. O maior combate é contra ti próprio. Weil deine ganzen Gedanken kreisen immer um dich selber. Porque os teus pensamentos estão sempre ao teu redor, sempre ao teu redor. Mir geht so schlecht. Então tu começas a dizer, oh, eu estou tão mal. Und wir sind manchmal froh, wenn wir Mitleid hören. E quando nós, muitas vezes, ficamos contentes quando a gente ouve, coitadinho, não sei como é que explica. Und wir leben ganz oft in der Vergangenheit. E muitas vezes a gente vive no passado. Und wenn uns diese Vergangenheit nicht loslässt, E por causa do passado, por causa da gente não deixar o passado, não conseguir deixar o passado, können wir diese Zukunft nicht sehen. então a gente não vê o futuro. Also ganz oft sind wir wirklich, das war da und das tut mir ja noch weh und da ist das passiert, oje und so.
Muitas vezes a gente pensa, isto foi assim no passado, Und dann gibt es isso noch, dói, isso noch dói. was Schlimmeres, wir bleiben einfach stehen, das gibt es auch. E depois acontece que a gente fica parado, a gente não vai para a frente, a gente fica pensando sempre naquilo que aconteceu no passado. Wir verharren in einer Starre, Nós ficamos agarrados ao passado, in einer Antriebslosigkeit. sem Antriebslosigkeit, wir wollen nicht weiterlaufen. nós não queremos continuar. Das nennt man auch Depression. Isso chama-se depressão. Aber steh auf und lauf weiter mit Gott. Aleluia. Levanta e prossegue para a frente, caminha em frente com Deus. Amém. Gott hat eine Verheißung für euch, für jeden, der hier ist heute Mittag. Deus tem uma promessa para vocês todos, para todos que estão aqui. Und du musst das glauben, was du nicht siehst, E tu tens que ter fé e acreditar naquilo que não vês. was du nicht im geringsten erahnen kannst. Tu nem imaginas aquilo que tu não podes imaginar. Selbst wenn es ganz dunkel um dich ist, erinnere dich an diese Verheißung. Mesmo que ao teu redor esteja tudo escuro, lembra-te da promessa que Deus tem para ti. Und es ist auch entscheidend, wie du durch so eine Wüstenzeit gehst. E isso é uma decisão que você tem que tomar, como é que você vai passar esse deserto. Du kannst im Kreis laufen und dich vor dieser Verheißung verschließen. Tu podes caminhar ao redor e podes fechar-te dessa promessa, não querer entrar nessa promessa. Also Gott wird dich nicht zwingen, Deus não te vai obrigar a ir para a frente ou entrar nessa promessa. diese Entscheidung musst du selber treffen. Laufe ich weiter oder bleibe ich stehen? Essa decisão é uma decisão que você próprio vai ter que tomar. Se você quer continuar ou quer ficar parado. Also lauf weiter mit Jesus. Então, caminhe para a frente com Jesus. Und wir haben vorher gehört, er ist der Versorger. Nós, em antes, podemos ouvir que Ele é aquele que cuida de nós. Er ist das Licht in der Dunkelheit. Ele é a luz quando no escuro. Er ist der Weg Ele é o caminho und er ist unser Schutz. e Ele é a nossa proteção. Für alle Probleme ist Jesus da. Para todos os problemas, Ele está Aleluia. aqui. Glória a Deus. Und wenn du in so einer Wüstenzeit bist, dann ist auch gut zu wissen, wer du bist. E quando tu estás a passar por este deserto, é bom saber quem é você. Wer bin ich in meiner Identität? Então, é bom saber que você pergunta, quem é que sou eu na minha identidade? Wer bin ich in Gott? Quem sou eu em Deus? Bin ich ein kleiner, schwacher Mensch, der nichts kann? Sou eu uma pessoa muito pequenina que nada sei fazer? Oder bin ich ein Gotteskind? Ou sou filho de Deus? Er hat dir Macht und Autorität gegeben. Ele deu-te autoridade, Ele deu-te autoridade. Und du kannst mehr machen, als du denkst. E tu podes fazer mais do que aquilo que tu pensas. Aber eins kann ich dir sagen. Mas uma coisa posso te dizer. Gott liebt dich so, wie du bist. Deus ama-te assim como tu és. Du bist geliebt und gewollt. Tu és amado e Ele te desejou e desejado. Und auf deinem Leben liegt ein Zweck. E na tua vida há uma promessa ou há um destino. Eine andere Frage ist, wem diene ich? A outra pergunta é, quem é que eu sirvo? Nutzt du deine Berufung? Tomas o teu chamado? Ich möchte eine Bibelstelle dazu lesen. Eu vou ler uma Römer 12, Romanos 12. Vou ler Romanos 12. Vers 28. Versículo 12, 29. Römer 12, 28. Denn Gott fordert weder seine Gaben zurück, noch widerruft er die Zusage,
dass jemand auserwählt hat. Ja, aber gibt keine 28. Nee, Römer 12 28. gibt es Aber nicht. gibt Es gibt nur bis 21. Okay. Wir können es frei übersetzen auf Kannst du Portugiesisch. lesen? Ja, guck mal, kannst du vielleicht lesen und übersetzen. Den Gott Jesus. Ich gucke mal auf meine Hände, aber da bin ich. 28 gibt es nicht. Gibt kannst du lesen, sie 18. 18 Bis 21, ja. Das, was er ausgesprochen hat in der Art, das ist gesagt. Er nimmt seine Gabe nicht zurück und auch die Verheißung nicht über dich. Deus não tira a promessa que tem sobre ti. 11,28, Römer 11,28. 11, Ja, dann habe ich einen Fehler gemacht. Deshalb muss ich 11, 28. Sim, pode, mas eu já encontrei. Ok. Also, Romanos 11, 28, versículo 28. Os judeus rejeitaram o Evangelho e por isso são inimigos de Deus, para o bem de vocês, os não-judeus. Mas pela escolha de Deus, eles são amigos dele, por causa dos patriarcas. É isso? Also wenn Gott eine Berufung für dich ausspricht, Quando Deus tem um chamado para você, dann hast du nicht die Macht, das zu widerrufen. Das geht nicht. então tu não tens o poder de rejeitar, não é? Diese, Widerrufen? ja, du kannst die Berufung nicht zurücknehmen. Ok, Nicht de zurücknehmen. rejeitar. Und die dritte Frage ist, wenn du durch eine Wüstenzeit gehst, bin ich gerettet oder bin ich verloren? E a pergunta é, quando eu vou atravessar esse deserto, a pergunta é esta, eu estou salva ou estou perdida? Jesus hat am Kreuz alles vollbracht. Jesus fez todo o sacrifício na cruz, ele levou sobre ele todo o mal. Wir haben einen offenen Himmel Nós temos céu aberto und er hat schon alles durch seinen Tod am Kreuz hat er in dich hineingelegt. e através da sua morte ele tomou todos os pecados, tudo sobre ele. Also du selber musst gar nichts mehr machen. Tu próprio não podes fazer mais nada, Du musst nur glauben. tu tens só que acreditar nessa promessa. Und wir lesen jetzt noch ein Stück weiter. Was glaubt das Volk der Israeliten, wer sie sind, wo sie durch die Nós Wüste vamos ziehen? ler um pouco mais para a frente o que é que os judeus acreditam, o que eles são. Wir lesen in 2. Mose 14, Vamos ler no 2 Mosé, capítulo 14, 10 bis 14. 10 até 14. Als die Israeliten den Pharao und seine Truppe heranziehen sahen, packte sie das Entsetzen und sie schrien zum Herrn um Hilfe. Zugleich machten sie Mose bittere Vorwürfe. Gibt es etwa in Ägypten nicht genug Gräber für uns? Warum führst du uns hierher? Wir sollen wohl hier in der Wüste sterben. Was hast du uns nur angetan? Warum hast du uns aus Ägypten herausgeholt? Haben wir dir nicht schon dort gesagt, du solltest uns in Ruhe lassen? Wir hätten bleiben und den Ägyptern dienen sollen. Lieber wären wir ihre Sklaven geblieben, als hier in der Wüste umzukommen. Aproximando-se o exército egípcio, o povo de Israel viu-se à distância, correndo na direção deles e ficaram terrivelmente atemorizados. Começando a gritar ao Senhor por ajuda, puseram-se até a dizer a Moisés: não havia bastante sepulcros no Egito. Que necessidade havia de nos trazer para aqui para acabarmos por morrer neste deserto? Para que é que nos tiraste de lá?
nós sempre te dissemos que nos deixasses em paz e que era muito melhor sermos escravos no Egito do que vir a morrer aqui neste deserto. Contudo, Moisés disse ao povo: não estejam assim receosos, tenham calma, estejam em paz e hão de ver a forma maravilhosa como o Senhor nos vai salvar hoje. Nestes egípcios que estão a ver aí a chegar, nunca mais hão de pôr os olhos em cima. O Senhor mesmo combaterá por vocês e vocês não farão mais do que assistir a tudo. Also sie kannten ihre Identität nicht. Eles não conheciam a sua identidade, os israelitas. Sie wollten lieber Sklaven in Ägypten bleiben. Eles preferiam ficar escravos no Egito. Sie wollten auch nicht weiterlaufen Eles não queriam caminhar para a frente, und sie wollten sogar nach Ägypten zurück. eles queriam voltar para trás, para o Egito. Und das kann bei uns manchmal auch so sein, Às vezes pode também acontecer isso connosco. wenn so viel auf uns einstürzt, Quando muitas coisas caem sobre nós, dann wollen wir wirklich in dieses Elend zurück. então a gente quer voltar de novo para o Egito. Und sie kannten auch ihre Berufung nicht. E eles também não conheciam o seu chamado. Die Israeliten wollten Gott nicht dienen. Os israelitas não queriam servir ao Senhor. Sie wollten zurück zu den Ägyptern und denen dienen. Eles queriam voltar de novo para o Egito e servir o Egito. Und sie glaubten auch nicht an Rettung, E eles também não acreditavam na salvação. sondern sie glaubten, in der Wüste zu sterben. Eles acreditavam morrer no deserto. Aber dieses Volk hatte eine Verheißung. Mas esse povo tinha uma promessa. Und das lesen wir in Jesaja 41. Jesaja 41. Also ich möchte zwei Bibelstellen lesen, einmal 8 bis 10 und einmal 18 bis 20. Der Herr sagt, Israel, du bist das Volk, das mir dient. Dich habe ich erwählt. Du stammst von meinem Freund Abraham ab. Dich allein habe ich vom Ende der Erde herbeigeholt. Von weit her habe ich dich gerufen und zu dir gesagt, du sollst mir dienen. Dich habe ich erwählt und nicht verstoßen. Fürchte dich nicht, denn ich bin bei dir, hab keine Angst, denn ich bin dein Gott. Ich mache dich stark, ich helfe dir mit meiner siegreichen Hand. 18. Auf den kahlen Hügeln lasse ich Bäche hervorbrechen und in öden Tälern sollen Quellen entspringen. Ich verwandle die Wüste in fruchtbares Land mit Teichen und sprudelnden Quellen. Viele Bäume pflanze ich dort an, Zetern, Akazien und Myrten, Ölbäume und Wacholder, Platanen und Zypressen. Wer das sieht, wird erkennen, dass ich der Herr bin, der eingegriffen habe. Jeder weiß dann, der heilige Gott Israels hat dies alles gemacht. O Senhor diz ao povo de Israel: você é o meu servo, o povo que eu escolhi. Vocês são descendentes de Abraão, meu amigo. Eu os trouxe dos fins da terra, dos lugares mais distantes do mundo. E lhes disse: vocês são os meus servos. Eu os escolhi e nunca os rejeitei. Não fiquem com medo, pois estou com vocês. Não se apavorem, pois eu sou o seu Deus. Eu lhes dou força e os ajudo. Eu os protejo com a minha forte mão. Depois de 18 a 20. Farei com que brotem fontes nos vales e com que os rios corram pelas montanhas, onde não há plantas. Farei com que os desertos virem lagos e com que nas terras secas haja muitos poços. Plantarei árvores no deserto, cedros, acácias, murtas e oliveiras. Na terra seca farei crescer pinheiros, junto com zimbros e ciprestes. Todos verão o que aconteceu e ficarão sabendo que fui eu,
O Senhor quem fez isso. E todos pensarão bem e entenderão que tudo isso foi feito pelo Santo Deus de Israel. Das sind Gottes Gedanken über das Volk. E esses são os pensamentos que Deus tinha sobre o seu povo. Und das sind auch seine Gedanken für dich. E esses são os pensamentos que também Ele tem para vocês. Wenn du durch eine Wüste gehst, ist es entscheidend, ob du schweigst oder sprichst. Quando você atravessar pelo deserto, isso é a tua decisão. Se você para ou prossegue. Ob du segnest oder fluchst. Se tu Segnest oder fluchst. abençoas ou amaldiçoas. Weil Worte haben Kraft. Porque as palavras têm poder. Und die entscheiden wirklich über Leben und Tod. E têm poder sobre a vida e sobre a morte. Und wir müssen für unser Leben gute Gedanken haben. E nós temos que ter para a nossa vida bons pensamentos. Weil in der Bibel steht, Gott hat gute Gedanken für uns. Porque na Bíblia está escrito, Deus tem bons pensamentos para nós. Warum sollten wir dann schlechte Gedanken haben? Das ist schon Então- logisch. Então, por que é que nós devemos ter maus pensamentos para nós? É lógico. Lesen wir noch ein Stückchen weiter. Vamos ler mais um pouco para a In frente. Kapitel 16, 2. Mose 16. Verse 7 und 8. Ja, ich fange schon bei 6 an. Darauf sagte Mose und Aaron zu den Israeliten: Heute Abend werdet ihr erfahren, dass der Herr es war, der euch aus Ägypten herausgeführt hat. Und morgen früh werdet ihr seine Macht und Herrlichkeit sehen. Er hat eure Vorwürfe gehört, denn mit euren Klagen lehnt ihr euch nicht gegen uns auf, sondern gegen ihn. Trotzdem wird er euch abends Fleisch zu essen geben und am Morgen Brot genug. Er hat gehört, wie ihr ihn anklagt. Euer Murren richtet sich ja nicht gegen uns, also gegen Mose, sondern gegen den Herrn. Moses von 6 bis 16, 7 und 8. Verse 7 und 8. E amanhã de manhã verão mais da sua glória, porque ele ouviu as vossas murmurações, que eram, no fundo, ditas contra ele. Pois quem somos nós próprios para que as vossas lamentações se dirijam contra nós? Portanto, o Senhor vos dará carne, hoje a fim da tarde, e amanhã terão o pão que desejarem. Also die Israeliten klagten Então, os israelitas, eles murmuravam todo o tempo. und sie murrten, ja, so wie Auflehnung, Rebellion. Eles rebeliavam-se contra o Senhor. Und ich habe da mal nachgeguckt, was dieses Murren bedeutet. E eu andei a ver o que é que diz a palavra que ela disse, o que é que isso quer dizer, que eu não sei traduzir em português, me desculpem. Und dieses Murren ist nicht nur, dass man das kurz irgendwas Böses sagt, Essa palavra não é uma palavra que se diz qualquer mal, de maldade. sondern es ist ein ständiges Murren. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Me desculpem, está para traduzir. É uma palavra que Eu acho que é uma murmuração. é murmuração. Tem a ver com a murmuração. Porque eles murmuravam todo o tempo, como às vezes muitas mulheres nós murmuramos. Ja, aber ständig halt. Also sie haben sich den ganzen Tag beklagt Todo o tempo eles estavam murmurando. und das mit einer bösen Stimme. E isso com uma voz muito má, arrogante talvez. Weil an der Stimme kann man auch hören, ob jemand segnet oder flucht. Através da voz a gente pode perceber se abençoa ou amaldiçoa. Also wenn du dich in der Wüstenzeit befindest, Então quando você se encontrar no deserto, dann musst du aufpassen, dass du nicht rebellierst gegen Gott. então você tem que ter cuidado para não se rebeliar contra Deus. Weil Gott hat einen Plan für dich. Porque Deus tem um plano para você. Und wenn du auch nichts siehst, Mesmo quando você não está vendo nada,
Gott arbeitet immer im Verborgenen. Deus trabalha sempre no escondido, no profundo escondido. Wir sehen nicht das, was Gott sieht. Nós não vemos aquilo que Deus vê. Und wir sehen das immer erst, wenn es schon passiert ist. Nós só vemos quando, depois daquilo ter acontecido, sempre depois. Aber in dieser Phase, wo Gott wirkt, Mas naquela fase, quando Deus está trabalhando, sehen wir noch nichts. a gente não vê o trabalho dele. Und wenn wir so eine Wut haben E quando a gente está mesmo murmurado, muito zangado, und total unzufrieden sind, quando a gente não está contente, não está com satisfação de nós próprios, dann ist es immer gegründet in einen tiefen Schmerz. então isso se transforma numa dor profunda. Und dieser Schmerz, der kann wirklich unerträglich sein. E essa dor pode ser mesmo insuportável. Und ich glaube, das ist auch dieser Schmerz, wo die Menschen nicht mehr leben wollen. E eu acho que talvez seja essa dor que a gente não queira suportar. Essa dor magoa, faz muito mal. Dieser Schmerz im Herz kann wirklich zum Selbstmord führen. Essa dor no coração muitas vezes pode provocar a própria morte, a gente querer tirar a própria morte. Suicídio. Aber nur, wenn du Gott nicht kennst. Mas somente quando você não conhece Deus. Sonst nicht. Senão não. Ich möchte selber ein kurzes Zeugnis geben. Ganz Ja. kurz nur. Eu vou dar Testemunho. testemunho, pequenino testemunho. Ich war auch vor vielen Jahren in einer schlechten Situation Eu, há muitos anos, também estava numa má situação und ich wollte auch nicht mehr leben. e eu não queria viver. Gott hat mich hierher gebracht Deus trouxe-me até aqui und ich wusste nicht, was da passiert. e eu não sabia o que iria acontecer. Ich habe das einfach auf mich wirken lassen Eu deixei deixei-me levar und habe gedacht, es kann auch nicht schaden, kann nicht schlimmer werden. e pensei na altura, isso também não vai fazer nada mal, não pode Piorar. piorar a minha situação. Aber Gott hat mich gerettet. Amém. Deus salvou-me. Deus salvou-me. Und dieser Schmerz, wo vielleicht manche von euch hier haben, E essa dor, talvez muitos de vocês também tenham essa dor. den hat Jesus am Kreuz milliardenfach getragen. E essa dor Jesus tomou sobre ele na cruz 1000 vezes ou 1000 milhões de vezes sobre ele na cruz. Genau diesen Schmerz, der so unerträglich ist, hat Gott besiegt. Essa dor mesmo, essa dor que é insuportável, ele tomou sobre o corpo dele. Es kann auch sein, dass du in einer Situation nicht mehr beten kannst. Pode ser que quando você está nessa situação que você também não consiga orar. Ist mir auch schon passiert. Isso já me aconteceu. Ich habe dann zu Gott gesagt, ich weiß gar nicht, was ich zu dir sagen soll. Eu disse a Deus, eu não sei o que é dizer a você nesta situação. Nem sei o que orar. Ich verstehe das alles gar nicht. Eu não compreendo nada do que está a acontecer. Aber wenn du in so einer Situation bist, Mas tu, quando estiveres assim nessa situação, dann beten deine Geschwister für dich. então os teus irmãos podem orar por você. Entweder für dich oder mit dir. Eles podem orar por você ou contigo. Und wenn du niemand hast, Quando tu não tens ninguém, du hast Gott, tu tens Deus. Gott sieht deine Tränen Deus vê as tuas lágrimas und ein Seufzer von dir ist im Gebet. e o teu suspiro está na oração. Wir haben einen Gott, der dich sieht. Nós temos Deus que te vê. Und wenn du in einer Situation bist, wo alles nur noch dunkel ist, E quando tu estiveres numa situação que só vês escuro, dann steh auf, levanta-te, lobe den Herrn, adora a Deus, bete ihn an, Aleluia. adora a Deus. Aleluia. weil wenn du ihn anbetest, Quando tu adoras, dann reicht er dir die Hand. Aleluia. Glória a então Deus. Ele estende a sua mão sobre ti. Glória a Deus. Und wenn du ihn anbetest, obwohl es dir gar nicht danach ist, E quando tu adoras e
Não sabe o que acontece. Wenn du Ah, e você não sabe o que acontece? was denkt ihr, wie viel Kraft es in der geistigen Welt hat? No mundo espiritual há uma força, há muita força. Der Teufel zittert vor deinem Gebet. O diabo, o Satanás, ele vê a tua oração. In der Wüste ist auch wichtig, geistige Wurzeln zu haben. No deserto é muito importante ter raiz. In Johannes 15, das lesen wir jetzt nicht, No João 5, capítulo 5, 15, ja, das ist ein 15? Gleichnis. E aqui, Ja, aber wir lesen. Há 15, desculpem, 15. Das ist ein Gleichnis von Jesus vom Weinstock und den Reben. Lá está é sobre a videira. sobre a videira. Und in diesem Kapitel lesen wir 4-mal Bleib in mir. E nesse capítulo a gente pode ler 4 vezes: fica em mim. Bleib in mir, das sind diese geistige Wurzeln. Fica em mim, nessa raiz, no sobrenatural. Du kannst aus deiner eigenen Kraft nichts bewirken. Através da tua força tu não podes fazer nada. Aber wenn du in Jesus bleibst, Mas quando você fica em Jesus, in seinem Wort Gottes, na sua palavra, im Gebet, na oração, dann bleibt er in dir. então ele fica em você. Und wir sind der Tempel des Heiligen Geistes. E nós somos o templo do Espírito Santo. Und dann kannst du so eine Wüstenwanderung schaffen. E tu podes então atravessar esse deserto. Louvado seja o nome do Senhor. Und dieses 4-mal zeigt auch, dass es Jesus wirklich wichtig war. 4-mal, das bedeutet, es ist wichtig, dass wir das tun. Isso quer dizer que essas quatro vezes que a gente fica com Jesus, é muito importante que a gente faça isso que ela disse agora. Und warum ist es wichtig? Das haben wir vorher gelesen. E porquê que é importante? Que é muito importante? Weil das Licht und der Weg ist. Porque Ele é a luz e é o caminho. Alles geschieht nur durch Aleluia. Jesus. Tudo acontece só através de Jesus. Und in dieser Wüstenzeit arbeitet Gott an dir. E nesse tempo de deserto, Deus pode trabalhar no seu coração. Der will das Alte aus deinem Herz rausschmeißen Ele quer tirar do seu coração aquilo que era velho und er will aus dir eine neue Kreatur, einen neuen Menschen machen. Ele quer fazer de ti uma nova pessoa, uma nova criatura. Du musst selber immer kleiner werden Tu tens que ficar, ou devem estar sempre mais pequenino. und wenn du kleiner wirst, dann wird Gott immer größer. E quando você é pequenino, então Deus pode ser grande na sua vida. Und das muss raus, sonst kann Gott in dir nichts Neues E schaffen. isso tem que sair do seu coração, tem que sair para fora, senão Deus não pode fazer de você uma nova criatura, uma nova pessoa. Es kann sein, dass du Umwege machen musst. Pode acontecer que você vai ter atalhos, que não vai ir naquele caminho, vai procurar outros caminhos. Kann sein, dass du ein paar Schritte zurückgehen musst auf deinem Weg. Pode acontecer que você andará 2 ou 3 passos para trás ou mais, Aber nur aus dem Grund, weil du noch nicht vorbereitet bist für deine Aufgabe. Isso acontece porque ainda não estará pronto para a tua missão. Du sollst lernen, geduldig zu sein in dieser Wüste. Nesse deserto você tem que aprender a ser paciente, Und du sollst lernen, was für die Gemeinde wichtig ist. você tem que aprender aquilo que é importante para a igreja, Du sollst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. você tem que amar o próximo como a ti próprio, Weil diese Liebe muss spürbar werden in der Gemeinde. porque esse amor tem que ser visível na igreja. Und vorher kannst du nicht dienen. Antes disso você não pode servir o Senhor sem ter esse amor. Das heißt, du kannst dienen, aber du wirst keine Früchte bringen. Isso quer dizer que você até pode servir o Senhor, mas você não vai dar fruto. Und wenn du durch diese Wüste gegangen bist E quando você tiver atravessado esse deserto und dann endlich
ankommt im Land Kanaan, im Ort der Ruhe, quando você então ter atingido ou aproximado ou ter entrado nessa terra prometida, dann ist dein Leben und dein Glaube então é a tua vida e a tua fé anders wie er vorher war. diferente de Es ist besser, antes. ja, es ist besser, tiefer und reicher. Vai ser muito melhor, mais rica e mais profunda. Amen. Also wir haben gehört, Gottes Volk ist 40 Jahre von Gott versorgt worden. Nós podemos ouvir que que o povo de Israel teve 40 anos no deserto e foi cuidado por Deus. Mit Wasser, mit Fleisch und Deus mit cuidou. Manna. Deus cuidou deles com a água, com carne, com maná. Wir lesen noch ein kleines Stück in 2. Mose. Eu vou ler no Mosé 2, Êxodo 2. Mose 16, 11 bis 15. capítulo 16, de 11 a 15. Der Herr sprach zu Mose: Ich habe die Klagen der Israeliten gehört. Darum sag ihnen, heute Abend werdet ihr Fleisch zu essen bekommen und morgen früh so viel Brot, wie ihr braucht. Daran werdet ihr erkennen, dass ich der Herr euer Gott bin. Am selben Abend zogen Schwärme von Wachteln heran und ließen sich überall im Lager nieder. Und am nächsten Morgen lag Tau rings um das Lager. Als es verdunstet war, blieben auf dem Wüstenboden feine Körner zurück, die aussahen wie reif. Die Israeliten entdeckten sie und fragten sich, was ist das bloß? Nie zuvor hatten sie so etwas gesehen. Mose erklärte ihnen, dies ist das Brot, das euch der Herr zu essen gibt. E o Senhor falou a Moisés: ouvi a sua revolta, diz-lhes que ao cair da tarde hão de ter carne pela manhã, fartar-se-ão de pão, e ficarão a saber que eu sou o Senhor, o vosso Deus. Nesse fim de tarde, um grande número de cordonizes apareceu e cobriu o acampamento. Pela manhã, também todo o solo do deserto, à volta do acampamento, apareceu molhado de orvalho. E à medida que o orvalho ia desaparecendo, ficava no chão, algo que, como uns fios leves flocos, qualquer coisa como uma espécie de geada. Quando o povo de Israel viu aquilo, perguntou pasmado: mas o que é isto? E Moisés respondeu-lhes: é o alimento que o Senhor vos dá a comer, do qual vos disse, para cada um apanhar, tanto quanto precisar, 2 litros por cada pessoa de uma família. Das Wort Manna kommt aus dem Hebräischen Essa palavra maná vem do hebreu und bedeutet übersetzt, e isso traduzido quer dizer was ist das? o que é isso. Also die Israeliten fragten Manu, was ist das? Os israelitas perguntavam: o que é isso? Sie hatten es vorher noch nie gesehen, Eles nunca tinham visto isso antes, und zwar was ganz völlig Neues, es kam sogar in der Nacht. e isso foi uma coisa completamente nova, e isso vinha durante a noite. Und Mose erklärt ihnen, das ist das Brot, das euch der Herr gibt. E Moisés pôde explicar: isso é o pão que o Senhor vos dá. Himmlisches Manna heißt von Gott gegeben. Maná celestial. O maná celestial dado pelo Senhor. Das Brot, das vom Himmel kommt. O pão que cai do céu. Ja, was war dieses Manna? Wir lesen noch ein Stück weiter. Então, o que é que foi esse maná? Vamos ler um pouco mais para a frente. Es war diesmal in Johannes 6. Johannes 6. 31 bis 35. 31 até 35. Als
Vorfahren in der Wüste jeden Tag Brot aßen. Es heißt doch in der Heiligen Schrift, er gab ihnen Brot vom Himmel. Jesus entgegnete, ich versichere euch, nicht Mose gab euch das Brot vom Himmel, das wahre Brot vom Himmel gibt euch jetzt mein Vater. Und nur dieses Brot, das vom Himmel kommt, schenkt der Welt das Leben. Herr, gib uns jeden Tag dieses Brot, baten sie ihn alle. Eu não tenho João, já caiu no 13. Eu posso ler. Pode você ler? É 31 a 35. Nossos pais comeram maná no deserto, como está escrito. Do céu deu-lhes pão a comer. Respondeu-lhe Jesus: em verdade vos digo, não foi Moisés que vos deu o pão do céu, mas meu Pai vos dá o verdadeiro pão do céu. Porque o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. Disseram-lhe, Senhor, dá-nos sempre desse pão. Declarou-lhes Jesus: eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim de modo algum terá fome, e quem crê em mim jamais terá sede. Also wir lesen hier, nur Jesus ist das Brot des Lebens. Então a gente pode verificar aqui, pode ler aqui que só Jesus é o pão da vida. Und nur er kann unseren geistigen Hunger und Durst stillen. Só Jesus pode nos alimentar no sobrenatural, no espírito. Das kann sonst niemand tun. Senão, mais ninguém pode nos alimentar no espírito. Und wenn er das tut, schenkt er uns das Leben durch dieses Manna oder durch das Brot. Quando Ele nos alimenta através do Espírito, só Ele pode dar esse pão. Und wir wissen jetzt, dass Jesus das Brot des Lebens ist. E nós sabemos que Jesus é o pão da vida. Und in Johannes 1,1 No João, capítulo 1, lesen wir, am Anfang war das Wort. a gente pode ler que no princípio foi a palavra, era a palavra. Das Wort war bei Gott Essa palavra estava com Deus und das Wort war Gott selbst. e essa palavra foi o próprio Deus. Also was ist jetzt dieses himmlische Manna, das vom Himmel kommt? Então, o que é esse maná que vem do céu? Das ist das Wort Gottes, É a palavra de Deus, weil Jesus ist dieses Wort Gottes. porque Jesus é a palavra de Deus. Und er ist auch das Brot des Lebens, das heißt, das ist alles eins. Jesus é o pão da vida. Wir haben gelesen, dass dieses Manna fein, also klein war, A gente pode ler que esse maná era fino, und trotzdem war in diesem Manna alles enthalten, was die Israeliten brauchten. e nesse maná a gente podia encontrar todos os nutrientes que a gente precisa. Also es war nicht abhängig von der Größe, sondern vom Inhalt. Isso não foi dependente da grande, quanto era grande, mas foi dependente do nutriente que estava no maná. Und dieses Manna war auch nicht nur da, um ihren Hunger zu stillen, Esse maná não estava somente lá para saciar a sua fome, sondern in diesem Manna hat Gott alles reingetan. nesse maná Deus meteu tudo lá dentro, Alles, was du brauchst für dein Leben, tudo que a gente precisa para a nossa vida. in jeder Situation, Em toda a situação da ist Gnade, está a graça, Sieg, vitória. du hast den Sieg in deiner Hand, Tu tens a vitória na tua mão. egal wie groß dein Problem ist. É igual quanto o problema é grande. Er gibt dir Kraft, Ele dá-te força. er gibt dir seine Kraft, nicht deine Kraft, sondern seine Kraft. Ele dá-te a força dele, não a tua força. A força dele. Er gibt dir Freude, Ele dá-te alegria, die unabhängig ist von Umständen, que não está dependente de algo ou de alguma coisa. und er gibt dir Frieden Ele dá-te paz. und noch viel mehr, aber wir können das nicht sehen, weil unser Verstand so klein ist. Ele dá-te muito mais, mas a nossa compreensão nós não podemos ver, porque vai além da nossa compreensão.
Also das Manna ist das tägliche Brot, Esse maná é o pão de cada dia, das Wort Gottes, das vom Himmel kommt. é a palavra de Deus que cai do céu. Das heißt, wenn das tägliche Brot vom Himmel kommt, Isso quer dizer que quando esse pão do céu cai, dann sollten wir es täglich zu uns nehmen. então a gente tem que tomar todos os dias esse pão que cai do céu, comer desse pão todos os dias. Wir lesen noch ein kleines Stück, 2. Mose 16, 16 bis 18, auch wieder 2 Verse. Der Herr hat angeordnet, jeder von euch soll so viel sammeln, wie er für seine Familie braucht. Ein Krug von 2,5 Litern für jede Person, die in seinem Zelt lebt. Die Israeliten hielten sich daran und lasen die Körner auf. Einer mehr, der andere weniger. Doch als sie es zu Hause abwogen, hatte der eine nicht zu viel, der viel gesammelt hatte, und wer nur wenig aufgelesen hatte, dem fehlte nichts. Jeder hatte genau so viel, wie er brauchte. Do qual vos disse para cada apanhar tanto quanto precisar, 2 litros por cada pessoa de uma família. Então o povo foi recolhê-lo, uns mais, outro menos, conforme as necessidades de cada casa. Mediram o que recolheram com a medida de 2 litros, e cada teve precisamente aquilo de que necessitava. O que recolheu muito não teve demais, e o que recolheu pouco também nada lhe faltou. Bis 18, oder? Ja. Ja. Also Gott sagt, sie sollen morgens dieses Manna sammeln oder auch das Wort Gottes. Deus diz para que a gente coma esse pão da parte de manhã, Und das war que é a palavra de Deus. die Versorgung für einen Tag. Isso foi alimentação para dia. Und wir lesen auch, der, wo zu viel gesammelt hatte, der hatte nicht zu viel. E nós podemos ler também que aquele que apanhou muito, ele não teve muito, não é? Und wer wenig gesammelt hatte, der hatte nicht zu wenig. E a gente pode ler também que aquele que apanhou pouco não tem pouco. Sondern als sie zu Hause waren, hatte jeder genauso viel, wie er brauchte. Quando eles então chegaram a casa, eles puderam ter tudo aquilo que eles precisavam. Das heißt, Gott kennt dich ganz genau und er gibt dir immer so viel, wie du brauchst. Isso quer dizer que Deus te conhece e Ele dá-te somente aquilo que você precisa. Aber du sollst es täglich machen. Mas tu tens que fazer isto todos os dias. Das heißt, du brauchst jeden Tag ein neues Wort Isso quer dizer que você precisa todos os dias uma nova palavra und auch eine neue Offenbarung. e também uma nova revelação. Und jedes Mal, wenn du in der Bibel liest E todas as vezes que você lê a Bíblia, oder wenn du die Predigt hörst ou quando você ouve uma pregação, oder einfach das Wort Gottes, ou somente a palavra de Deus, dann ist es Manna, das vom Himmel fällt. então isso é esse maná que cai do céu. Und wir haben gelernt, in diesem Manna ist alles drin. E a gente pode aprender que dentro desse maná a gente pode encontrar todos os nutrientes para o nosso espírito. Das ist geistliche Versorgung, dass du weiterlaufen kannst. Isso é uma alimentação para o espírito. Wir lesen noch ein kleines Stück. Nós vamos ler mais um pouco. 4. Mose 11. Capítulo 11, 8. 4. Mose 11, 4 bis 9. Você vai ler, você tem aí. Mose 4 bis 11. 11. 4. Mose 11, 4 bis 9. Doch das Jammern nahm kein Ende. Unter den Israeliten waren viele Fremde, die sich dem Volk Gottes angeschlossen hatten, als es Ägypten verließ. Sie forderten nun besseres Essen und schon fing auch
Und schon fingen auch die Israeliten wieder an zu klagen. Niemand gibt uns Fleisch. In Ägypten war das anders. Da bekamen wir umsonst so viel Fisch, wie wir wollten. Da gab es Gurken, Melonen, Lauch, Zwiebeln und Knoblauch. Aber hier haben wir nichts. Wir hungern. Alles, was es hier gibt, ist das Manna. Bis 6. Ora, Moment, Entschuldigung, noch ein Stück, ja. Das Manna bestand aus kleinen Körnern, ähnlich dem Koriandersamen, und war durchsichtig wie Bdelliumharz. Jede Nacht fiel es mit dem Tau auf das Lager. Die Israeliten sammelten es ein und zerkleinerten es mit Handmühl oder Mörsern. Sie kochten es oder backten Fladenbrot davon, das wie Ölkuchen schmeckte. ora, o vulgo que estava no meio deles veio a ter grande desejo, pelo que os filhos de Israel também tornaram a chorar e disseram: quem nos dará carne a comer? Lembramo-nos dos peixes que no Egito comíamos de graça, e dos pepinos, dos melões, dos pombos, das cebolas e dos alhos. Mas agora a nossa alma se seca, coisa nenhuma há senão este maná diante dos nossos olhos. E era o maná como a semente do coentro, e a sua aparência como a aparência do bidélio. O povo espalhava-se e o comia, e triturando-o em moinhos ou pisando-o num grau, em panelas o cozia e dele fazia bolos. E o seu sabor era como o sabor de azeite fresco. Also die Israeliten waren unzufrieden und sie fingen wieder an zu jammern. Os israelitas não estavam satisfeitos e eles começaram a murmurar. Unter das Volk haben sich auch Ägypter gemischt. E esse povo também se misturou com o povo egípcio. Und ich glaube, die Israeliten haben nur das nachgesprochen, was die Ägypter ihnen vorgesprochen haben. E eu penso que os israelitas falavam aquilo que o povo egípcio falava. Also man muss wirklich aufpassen, auf welche Stimme man hört. Então eu posso dizer que a gente tem que tomar cuidado qual é a voz que a gente ouve. Nicht jede Stimme ist Gottes Stimme. Nem toda a voz é a voz de Deus. Und sie wollte nicht mehr des Brotes vom Himmel kommt, Os israelitas não queriam mais esse pão do céu. wo ja eigentlich Gottes Wort ist, geistliche Speise. Esse pão do céu era a palavra do Senhor que caía do céu. Sie verlangten nach körperlichem Essen. Eles queriam alimentação, mas para o corpo e não para o espírito. Sie wollten nicht das Brot, also das Wort Gottes, Eles não queriam a palavra de Deus, não queriam esse pão do céu. sondern wir lesen hier, sie wollten Fisch, Fleisch, Melonen und alles, was in Ägypten gab. A gente pode ler que eles queriam essa alimentação, mas só para o corpo, como peixe, pão, carne e por aí adiante. Jetzt ist interessant, im Vers 7 E é interessante, no versículo 7, steht, das Manna bestand aus kleinen Körnern, ähnlich wie den Koriandersamen, und war durchsichtig wie Bdelliumharz. está escrito que isso era assim, sementes transparentes, coentro. E sua aparência como a aparência de bidélio. Vocês ouviram o que ela disse? Also dieses Manna, die Farbe des Mannas hat sich verändert. Esse maná, ele transformou-se, A cor dele. a cor dele transformou-se. Ganz am Anfang war dieses Manna weiß No início, esse maná era branco und jetzt ist es dieses Bdelliumharz, das ist so leicht bräunlich. esse Bidélio. bidélio é pouco castanho. Und auch der Geschmack hat sich verändert. E também o sabor modificou. Jetzt schmeckt es wie Ölkuchen. Agora ele pode ter o sabor como óleo. Zu Anfang, als es noch weiß war, hat es geschmeckt nach Honigkuchen. Ao início, quando ele era branco, ele tinha o sabor de mel. Das ist ein ganz großer Unterschied. Agora tem uma grande diferença.
Als dieses Manna noch weiß war, quando esse maná era branco, haben sie es eingesammelt und gegessen. eles ajuntaram e comeram. Und zwar genauso viel, wie Gott das in die richtige Richtung gebracht hat. Wir haben vorher gelesen, also wer zu wenig hatte, das hat Gott aufgefüllt, und wer zu viel hatte, da hat Gott was weggenommen. Es war genau für diese Person bestimmt. Então a gente pôde ler mesmo anteriormente que Deus juntava esse maná e dava aquele maná que eles precisavam, aqueles litros, aquele maná que eles precisavam para eles, para a alimentação. Und jetzt fangen sie an diesen Koriandersamen zu arbeiten. E eles então iniciaram nessas sementes a trabalhar esse coriandro, a trabalhar nessas sementes. Da steht, zerkleinerten es mit Handmühlen oder Mörsern. Está escrito que essas sementes eram esmagadas. Also sie haben das Wort Gottes gearbeitet. E eles então iniciaram a trabalhar nessa palavra. Und sie haben nicht mehr auf die Reinheit von Jesus geguckt, auf dieses Weiße. Então pode-se ver que eles não olhavam para a santificação, para essa cor branca. Und deshalb hat sich dieser Geschmack verändert. Por isso mesmo esse branco ou esse sabor se modificou. Wir haben nur die Aufgabe zu sammeln und zu essen. Nós temos só o trabalho de ajuntar e comer, Aber sobald du eigene Arbeit da reingibst, quando você impõe a sua força, a sua própria força, und denkst, ich muss heute eine Offenbarung kriegen, ich muss das unbedingt. e pensas, eu tenho que receber agora uma revelação, Oder ich muss 10 Kapitel in der Bibel lesen, ich muss. ou você diz, eu tenho que ler 10 capítulos na Bíblia. Stimmt nicht. Isso não é verdade. Wenn du nur 2 Verse liest in der Bibel Quando você somente lê 2 versículos na Bíblia und du kaust diese Verse, e tu comes esses versículos, du verinnerlichst diese Verse, tu injetas esses versículos, du sprichst diese Verse im Gebet zurück zu Gott, tu falas na oração esses versículos a Deus, dann macht der Heilige Geist alles. então o Espírito Santo faz tudo. Und auf einmal guckst du in die Bibel E de repente você olha para a Bíblia und du liest e tu lês, und du denkst, hey, das habe ich noch nie gesehen. e tu lês e diz, oh, isso ainda nunca vi isso. Und wenn das ein paar Mal passiert, E quando isso acontece algumas vezes, dann wirst du süchtig. então ficas viciado. Você fica viciado. Dann wirst du süchtig, nicht weil du es musst, Então fica viciado não porque você tem que ler, sondern weil dein Herz danach verlangt. porque o teu coração quer ler, necessita de ler. Ich möchte noch einen Vers mit euch lesen, dann hören wir auf. Eu quero ler mais versículo com vocês e depois paro. Termino aqui. Auch für den Mose, Kapitel 11, und zwar der Vers 8 nochmal. É Deuteronômio 4, versículo 11. Jede Nacht fiel es mit dem Tau auf das Lager. Die Israeliten sammelten es ein, zerkleinerten es mit Handmühlen oder Mörsern. Vielleicht bis daher, das reicht schon. Noch länger gestimmt, Vers 8. 4 Mose 11, bis 8. Ja. Nee, nur Vers 8. No defesa, no versículo 8. 8. O povo espalhava-se e o comia, e triturando-o em moinhos ou pisando num grau, em panelas o cozia. E dele fazia bolos, e o seu sabor era como sabor de azeite fresco. Also jede Nacht fiel dieses Manna auf die Erde. Todas as noites caía esse maná na terra. Und zwar in der dunkelsten Zeit des Tages, in der Nacht. Esse maná caía quando estava muito, muito escuro.
Und es kam vom Himmel so mit Tautropfen, also mit Wasser. Isso caía assim como caía a água. Und was mich so berührt hat, als diese Nörgler, die wo immer gejammert haben, als geschliefen, Aquilo que tocou no meu coração enquanto eles estavam a dormir, hat Gott dieses Manna vom Himmel fallen lassen. então ele fazia cair esse maná do céu. Also egal wie oft sie gejammert haben, hat ihnen diese Gnade geschenkt und hat das Manna vom Himmel fallen lassen. É igual quantas vezes eles murmuraram, através da graça ele amava-os e fazia cair igualmente esse maná do céu. Und das ist Gnade pur. E isso é graça do Senhor, é graça pura do Senhor, porque eles murmuravam, eles estavam sempre murmurando, não estavam contentes de nada. Sie haben sich aufgelehnt gegen Gott, E eles viraram-se contra Deus, aber Gott ist gut, mas Deus é bom, der ist gnädig Deus é misericordioso und hat ihnen trotzdem diese Versorgung jeden Tag aufs Neue für jeden Tag geschenkt. Mesmo assim, Deus todos os dias Ele dava de presente esse maná. Also keine Angst, wenn er durch die Wüstenzeit geht. Então, não tenham medo de atravessar o deserto. Wir haben der allergrößte Gott, den man sich vorstellen kann. Nós temos grande Deus. Ein Gott, der A gente não alles nem sieht, imagina o Deus que a gente tem. ein Gott, der alles sieht, ein Gott, der alles weiß. Deus que vê tudo e sabe de todas as coisas. Ein Gott, der einen Plan für dein Leben hat, Deus que tem plano para a sua vida, der vor dir herläuft. que vai à sua frente preparar o caminho. Er ist dein Schutz, Ele é a tua er ist proteção, deine Burg. Ele é o teu Zufluchtsort. é a tua proteção, o teu esconderijo. Ja. Er will nur, dass du ihm dein Herz gibst, mehr will er nicht. Ele quer somente que você dê ao seu coração, nada mais. Amen. Alles Amen. Amen. Muito só da playa. Você auch schon weg? Danke, Silvia. Obrigada, Silvia. Oh, danke, Lourdes. Ja. Ich glaube, die Frauen hast du schon übersetzt. Bei den Frauen hast du schon übersetzt? Ja. Ja. Aber heute im großen Gottesdienst zum ersten Mal, ja? Foi a primeira vez que eu traduzi aqui na igreja, assim, à frente de tanta gente, não é? Vocês podem verificar que tudo Wirklich. bem em nome de Jesus. Amen. Nochmal eine weitere gute Übersetzung. Wachstum. Crescimento. Diese Zeiten der Wüste, Esse tempo no deserto es ist die Chance zu wachsen. é uma chance para crescer. Nimm das Wort mit nach Hause, Tome essa palavra e leve para casa kaut auch drauf rum. e coma como maná. Wisst ihr, es gibt Bereiche in unserem Leben, da sind wir nicht in der Wüste. Há áreas da nossa vida que não estão no deserto, Aber es gibt manche Bereiche, da sitzen wir in der Wüste. mas há algumas áreas da nossa vida que elas estão no deserto. Und unsere Aufgabe ist es rauszufinden, warum bin ich in diesem Bereich in der Wüste? Warum komme ich nicht weiter? Então a gente tem que perguntar por que é que eu estou no deserto, por que é que eu não caminho para a frente. Also, jeder war schon mal in der Wüste wahrscheinlich hier. Vocês podem, qualquer pode estar no deserto, acho eu. Jeder hat wahrscheinlich schon eine extra Runde gedreht oder ein paar extra Runden gedreht in der Wüste. Eu acho que alguns de vocês já andaram também ao redor. Also das ist auch okay. Isso é ok, tá bom. Aber so wie Silvia schon gesagt hat, hau nicht ab. Como a Silvia disse, não fujam desse deserto. Flüchte nicht, Não fujam, weil es sind Zeiten des Wachstums. porque Amém. esse tempo é tempo de crescimento. Weil Gott kann dich erst nutzen und gebrauchen, wenn du den Durchbruch erlebt hast. Deus precisa
de você, quando você então pôde estar nessa situação. Através dessa situação, você vai ter crescimento, vai aprender. Aber er hilft dir, zum Durchbruch zu kommen. Isso vai te ajudar para você suportar todas as lutas. Will uns durchbrechen lassen. Ele quer nos amassar. Wisst ihr, eine Schwangerschaft, die dauert 9 oder 10 Monate. Vocês veem uma gravidez leva 8, 9 meses. Und das Kind kommt erst raus, wenn es soweit ist, dass es rauskommen soll. E o bebê nasce quando for o tempo dele. Den Samen, wo der Bauer einpflanzt, A semente, quando o labrador planta, der braucht seine Zeit, bis es wächst. ela precisa de tempo para crescer. Und jetzt stell dir vor, der Bauer geht hin und grabt immer auf und sagt, was ist los da unten? Ne? Imaginem, o labrador vai, começa a cavar a terra e pergunta: o que é que está a acontecer lá embaixo? Por que é que não cresce? Genau, und diese Samen, den wo Gott einsät in unserem Leben, Essa semente que Deus planta na nossa vida, der wo wir vielleicht als Zeiten der Wüste ansehen, que quando nós estamos talvez nesse tempo do deserto, sind Zeiten auch der Beschneidung, é tempo de corte. da Gott an uns arbeiten kann. Nesse tempo, é esse tempo que Deus trabalha, nesse tempo no deserto, trabalha no nosso Ich nehme coração. das Wort nach Hause Toma essa palavra para casa und sag danke Gott. e diz: obrigado, Deus, Amém. obrigado. Danke für dieses Wort. Obrigado por esta palavra. Danke, dass du mir die Zeit des Wachstums gibst Obrigado porque é o crescimento. und die Chance auch gibst zu wachsen. E obrigado porque é a chance que o Senhor dá para crescer. Weil Gott hat alle in die Wüste geführt. Porque Alle. Deus, Ele leva todos ao deserto. Keine ist um die Wüste herumgekommen. Ninguém escapa do deserto. Todos têm que passar por esse deserto. Jeder musste durchgehen. Todos têm que atravessar esse deserto. Wenn Jesus durchgehen musste, Jesus também teve que ir para o deserto. unser großes Vorbild, O nosso grande exemplo, unser Gott, o nosso Deus. hat er gesagt, das Gleiche, was ich erlebe, das müsst ihr auch erleben. Essa coisa que eu vivi, vocês também têm que viver. Amen. Amém? Ich möchte zum Abschluss beten. Wir haben hier auch noch die Kiste hier, Eu vou orar por esta caixinha aqui, wo unsere ganzen Nachkommen drin sind. porque esses são a nossa próxima geração. Ja, so wollen wir jetzt einfach beten und ich möchte dann einfach danach auch euch mit dem Segen des Herrn nach Hause schicken, weil wir sind schon ziemlich weit mit der Zeit Eu vou vorangeschritten. orar e depois vou abençoar vocês para ir Alles. para casa. Ja Gott, Vater, wir sagen dir Danke, Herr, für diesen Gottesdienst, Vater. Wir sagen dir Dank für dieses Privileg, Vater, Herr, dass du in unserer Mitte bist, Jesus, Vater, Herr. Dass du hier regierst, Vater, dass dein Thron hier in unserer Mitte ist, Jesus, Vater. Danke für diese Ehre, für diese Gnade, Vater. Für diese Barmherzigkeit, Jesus, Vater, dass du hier mit uns bist, Gott, Vater, Jesus. Und wir sind heute gekommen wegen dir, Vater, Herr, um dich zu empfangen, Vater, Herr. Und dein Wort sagt, Vater, alles kommt von dir und geht wieder zu dir zurück, Gott, Vater, Herr. Ob es Anbetung war, Gott, Vater, Herr. Ob es die Predigt war, Gott, Vater, Herr. Ob wir daher gebetet haben, Gott, Vater, Herr. Ob wir mit dem Nächsten gesprochen haben, Vater, Herr. Alles kommt von dir und geht wieder zu dir zurück, Gott, Vater. Und ich danke dir einfach für jeden Einzelnen, der heute Abend hierher gekommen ist, Gott, Vater, Herr. Dass du ihm jetzt die Kraft und den Segen gibst, Gott, Vater, Herr. Für diese Woche, Gott, Vater, Herr, aufzustehen, Gott, Vater, in deinem Licht zu gehen, in deinem Licht zu wandeln, Gott, Vater, ermutigt dich, Vater, gestärkt dich, Vater, erbaut dich, Gott, Vater, Herr, einem inwendigen Menschen, Gott, Vater, Herr, und dein Feuer und dein Heiligen Geist wirklich mitnehmen kann in diese Woche, Vater, Herr, und da überwinden kann, Vater, Herr, wo es braucht zu überwinden, Vater, Herr, da weiterzukommen, Vater, wo es braucht, weiterzukommen, Vater, um in das hineinzuwachsen, Vater, Herr, was du für jeden Einzelnen hier heute Abend vorbereitet hast, Vater. Und ich danke dir, Gott, Vater, Herr, und ich freue mich, Gott, Vater, Herr, wenn deine Kinder, Vater, Herr, Durchbrüche erleben, Vater, wenn deine Kinder, Vater, in ihre Berufung weiterkommen, Gott, Vater, Herr, in diesem Weg, den wo sie mit dir gehen, Vater, geheilt werden, Vater, befreit werden, Vater,
verändert werden, Vater, beflügelt werden, Gott, Vater, transformiert werden, Gott, Vater, Herr. Herr, wir freuen uns, Vater, wenn du wirkst an deinem Volk, wenn du wirkst in deiner Gemeinde, Vater, wenn du wirkst in den Herzen der Menschen, Gott, Vater, Herr. Das, was dir wohlgefällig ist, Heiliger Geist, Vater, Herr. Danke, dass du Veränderung schenkst. Danke, dass du Transformation schenkst, Vater, da wo Menschen in Abhängigkeiten sind, Vater, dass du sie rausziehst aus Abhängigkeiten, Gott, Vater, Herr, wo du Menschen aus Komplexe rausziehst, Gott, Vater, Herr, wo du Krankheit aus Menschen rausziehst, Gott, Vater, Herr, Kräfte der Finsternis aus Menschen herausziehst, Gott, Vater, Herr, und in deine Freiheit führst, Gott, Vater, in deine Freiheit leitest, Gott, Vater, Herr, wir segnen unsere Mitglieder, Herr, die Gemeinde, die Kinder, Vater, Herr, die Familien, Gott, Vater, dass deine Freude in jeder Familie ist, Vater, in jedem Ehepaar ist, Gott, Vater, Herr, weil du bist der Problemlöser aller Probleme, Vater, Herr, dass du auch reinkommst, Vater, in die Ehe, dass du reinkommst in die Familien, Gott, Vater, Herr, dass dort Heilung kommt, Vater, neues Leben kommt, Vater, neue Ermutigung kommt, neue Kraft kommt, Vater, neue Freude in die Mitte deiner Kinder, deiner Familien kommt, die wo hier sind in der Mitte, Vater. Wir beten auch für alle, die wo krank sind, die wo herkommen konnten und die wo krank sind, Vater. Dass du deine Hände auflegst, Jesus, Herr. Und dass sie sich ausstrecken, Jesus, weil du bist hier. Du bist hier und du bist bei ihnen zu Hause, Jesus. Du bist jedem nahe, Jesus. Du bist bei jedem, du bist bei jedem. Aber du bist bei jedem. Du bist bei jedem zu Hause. Du bist bei jedem. Und vielleicht denkt der eine oder andere, Gott ist so weit weg. Gott ist so fern. Aber Jesus sagte, ich bin dein Hirte und du bist mein Schaf und ich gehe dir nach. Ich gehe dir nach, egal wo du bist, egal wie es dir geht, egal wie deine Umstände sind. Der Herr geht dir nach. Sag, öffne nur dein Herz für mich. Öffne du dein Herz für meine Gegenwart, weil ich bin da und ich werde dich nicht verlassen. Ich werde dich nicht verlassen. Ich werde dich nicht aufgeben. Ich werde dich nicht loslassen. Wir werden überall mit dir hingehen. Wir werden überall mit dir sein. Sei getrost, dass der Herr Jesus Christus mit dir geht. Und allein, dass du seine Gegenwart jetzt spürst. Allein, dass du seine Friede jetzt spürst. Allein, dass du seine Kraft jetzt spürst. Das soll ein Beleg dafür sein. Das soll ein Beleg dafür sein, dass der Herr bei dir ist. Dass der Herr mit dir ist. Und du nicht allein bist. Und nicht alleine durchgehst. Das, was du auch überwinden musst in deinem Leben, verändert werden soll in deinem Leben. Weil der Herr hat einen Plan für dein Leben. Er hat dich gerufen, er hat dich erwählt. Er hat dich erwählt, weil Jesus hat dich erwählt. Und vergiss nicht, der Herr hat dich erwählt, er hat dich gerufen, er hat dich rausgerufen. Du bist sein Kind, du bist sein Schaf. Und er kämpft für dich und er ist für dich, er ist für dich und du darfst immer kommen zu ihm, darfst immer kommen zu ihm, auch mit Buße, auch um Vergebung zu bitten, auch einen Neuanfang zu machen. Und wer das braucht, darf heute nach dem Gottesdienst zum Gebet nach vorne kommen, wer seine Gegenwart mehr braucht heute, um Neuanfang zu machen, heute doch zu schauen, ich brauche das, ich bin trocken, ich bin ganz am Ende, ich bin ganz unten, ich bin ganz leer. Wer darf nach vorne kommen? Vater, wir segnen auch hier unsere zukünftige Generation, Vater, dass du sie in deine Hände nimmst, dass du sie schützt, bewahrst vor dem Bösen, bewahrst vor dem Übel, Vater, bewahrst vor der Dunkelheit, Vater, bewahrst vor dem Fresser, Gott, Vater, bewahrst vor den Menschen dieser Welt, vor falschen Freunden, vor nicht guten Menschen in ihrem Umfeld, Vater, Herr, dass du sie segnest und jedes Unheil fernhältst von ihnen, Vater, wo sie Sorgen haben, wo sie Probleme haben, Vater, in der Schule, Vater, in der Familie, mit Freunden, Vater. Herr, Vater, wir beten, dass du kommst und Lösung schenkst für unsere Kinder, für unsere Nachkommen, Vater, für die, Vater, Herr, die wo dein Segen brauchen, Vater, und da wo sie nicht bekehrt sind, Vater, Herr, dass sie eine Begegnung mit dir, dem lebendigen Gott haben, dass sie eine Begegnung mit dir, Jesus Christus, haben und ihr Leben in deinen Dienststelle, Vater, Herr, um in dieser Dunkelheit da draußen den Unterschied zu machen, Vater. Wir wollen sehen, wie du Reich Gottes baust, Jesus. Wir wollen das erleben, Vater. Wir wollen Zeugnisse haben, Vater, wie du unsere Kinder nutzen tust, wie du unsere Kinder gebrauchen tust, Gott, Vater, für dein Reich und für dein Werk, Vater. Und wir beten hier zusammen als Gemeinde für diese Kinder. Wir glauben zusammen als Gemeinde, Vater, Herr, dass sie einen gesegneten, wunderbaren Weg in dir machen werden, Vater, Herr. Und der Teufel, der Fresser sie nicht
anpacken wird, sondern wegbleiben muss. Sie gesalbt sind mit dem Heiligen Geist. Sie gesegnet sind mit Feuer und der Kraft des Heiligen Geistes, Vater. Herr, so segne auch deine Gemeinde, Gott, Vater, Herr. Sende sie aus in dieser Woche, Vater. Sende sie aus in diese Woche, Vater. Angepusht mit der Kraft des Heiligen Geistes, dem Wind des Heiligen Geistes, ermutigt, erbaut und gestärkt, Vater, Herr, in alle Bereiche, in alle Belange. Und wir danken dir und sagen Danke im Namen Jesus. Amen. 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 Amen.